Aduh. Mantap. Wes. Coba, udah nih. Yok ya kan. Strek. Mantul. Strek. Waduh. Wah, mantap. Strek. Mantap. Iki ya nang ngaitine. Mang banan nang yosul mang iyos ba jige. Nganap raune. Strek. Mang bari mau bisa ngengkole makan mang bana. Mau ngomong banyak kan banyak iyos. Ani bisa rumah. Kue mantap. Ngalih paling. Kena. Cilik. Emang boleh hong kelur. Kena sirah. Tompel. Tompel barang anu. Orang mau mah. Umpan cuma ya, mantap umpan. Laku umpan nambah. Umpan pas kok.
Trek. Ih, butuh. Anjing yung panurit ya, eman dia. Mantul. Kena. Wih, tompel. Tompel. Mati. Sampai kali. Ih. Hai. Ikan apa ini? Orang artim bu. Orang paham. Orang paham. Oh, di batu di pom, Yun.